Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha da hayatta kalmayı çekiyoruz. Şu an yola geldik en son. Bakın arkadaşlar. Ve kaldığımız yere tekrar Evet, benim kanala abone olun açıklama kısmında. açıklama kısmında linkini koyacağım. Abone olmayı unutmayın. Pardon arkadaşlar, link dedim. Link diyecektim. Link dedim. Sanki dank. Hayırdır lan? Arda'nın baba sinirlendi. Şok. Ben terledim, sinirlenmedim. Güneşin altında. Ördek dansı bir daha yap, arkadaşlar görmedi. Geliyoruz. Ördekler böyle mi dans ediyor? Bana açıklar mısınız Ünal Bey? Ünal, açıklar mısın bu işi? Ben de bilmiyorum. Beyler biz nasıl gideceğiz yalnız? Araba geliyor. Nasıl gideceğiz? Merhaba, bugün sizlerle en son dağa çıkmıştık, yol bulduyduk. Şimdi geri dönmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Ve Ama nereden döndüğümüzü hatırlamıyoruz. Çalılıkların altından girdik ve kaybolduk. Şuradan bakalım arkadaşlar. Şöyle inelim mi? Şöyle. Hakikaten. Bizim geldiğimiz yol. Şu aşağıda bir yerde. Aynen şu aşağıda. Ardan Çok arkadaşlar. acıkırsam sizi keseceğim, öyle yiyeceğim. Ha. Elinde bıçak var. Katil Ardan. Kaçtı. Kaçta öyle aşağıda. Vallahi lan kaçtı öl. Anam, ben niye fotoğraf çekiyorum? Yanlışlıkla fotoğraf çekiyorum. Bekleseniz diyorum. Beni çek. Evet, bak bunu kesince hiçbir şey olmuyor. Çekiyorum. Tamam, devam edelim. Bunu kesince hiçbir şey Allah belanı. Öylesine canım kesmek istiyorum. Evet. Görüyorsunuz. Siz ilerleyin, ben gelirim. Aynen, biz ilerle. Biz daha yeri bulacağız. Ben burada ayı avlamaya gidiyorum. Hadi bakayım, ayı mı seni avlıyor, sen mi ayı? Benim bıçağım var. Hayırdır? Ayının da pençesi var, hayırdır? Bu daha keskin. Yol kapalı. Emin misin? Salak, ben yolu biliyorum. Hastır. Salak, buradan gidiyorum. Hakikat lan, buradan gidiyoruz. Yol varmış. Batacak şimdi. Aman! Batıyor. Oha! Geldik lan. Ananı, vallahi geldik Ünal. Lan Ardan, baştan ne söylemiyorsun sen? Ben biliyorum ki oğlum buranın yolunu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geldik. Böyle hain bir çocuk bu. Arkadaşlar. Yolu biliyor ama söylemiyor. Görüyorsunuz. Biz mal gibi yukarı çıkıyoruz. Ve başlıyoruz. Ve sonra gene başlayacağız arkadaşlar. 1. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Saate bakın. 1:41. Aynen. Bu video 5'e kadar devam edecek. Ama tabii 5'e kadar açık kalmayacak. Arada bir durduracağız, sıkılmayın diye, demeyin al. Aynen. Yoksa videoyu ben atarken sıkılacağım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ardahan'a bakın. Çekelim. Görüyorsunuz. Sanat eseri. Mis gibi ayak. Saklandı. Ben yatıyorum burada, haberiniz olsun, gelirsiniz. Arkadaşlar, Tamam. bıçağımız da yanımızda. Aynen, bıçağı da göster. Ayı avlayacağız. Aynen. Ardahan'ın deyimiyle. Arda'nın dediğine göre ayı kesmek için verdim. Arkadaşlar, ne tür videolar istediğinizi yorumlarda belirtirseniz Evet. seviniriz. Bu videoya kaç like gelsin Emrecan? 5-6 bin yeter herhalde. Bir 100 like falan gelsin. Aynen. Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamını çekeriz biz Ünal'la, Aynen. değil mi? Aynen. Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz Sevgililer Günü'ne özel video gelecek. Bir dahaki sene. Oh hey. Ey ya, seneye ne? Seneye kadar bekleyecek mi arkadaşlar? Hayır, daha devam edeceğim video atmaya. Aynen arkadaşlar, ne tür videolar istediğiniz, mesela Aynen. köy yolunda bisiklet sürme, dağ yolunda bisiklet sürme falan isterseniz. Oraya Arda O neydi? Ardan bağırıyor. Ardan mı o? Ayı. Vay Ayı mısın? gibi bağırıyor ya. Arkadaşlar, işte ne diyordum ben? Abone olun. Görüyorsunuz. Abone olun diye bağırıyor arkadaşlar. İşte bu kadar seviyor Ünal'ı. Nerede? Ardan sesin fazla
gelmemiş olabilir. Biraz daha bağır. Duyduk tamam. Duydunuz. Sen bağırma. Mümkünse bağırma. Şöyle biraz gezelim. Çarpıldım bağırırken. Şöyle bakın arkadaşlar, manzara. Bildiğiniz şehirdeyiz ama şehrin dağındayız. Aynen. Bayrağımızı göstereyim. Dalgalanıyor. Dağındayız. Dalgalanıyor mis gibi değil mi? Bakayım. Bunu da görüyor musun? Nerede? Nerede Ardan lan? Nerede lan o? Oha, bizi görüyormuş arkadaşlar. Bu bir skandal. Ciddi olamaz. Aha gördüm. Hani lan? Bak tam şu arada, videoda gözükmez de. Aynen gel. Biz daha gezmeye devam edelim. Ne diyordum ben Ünal? Heh. Dağ yolunda bisiklet sürmemizi de isterseniz yorumlarda belirtin. Aha Ardahan gözüktü. Bir dakika. Arda. Nerede lan bu? Elsanda. Nerede bu Ardahan lan? Gözükmüyor, dur. Gel. Ardan ayağa kalk. Gel buraya gel. Kameraman buraya gel. Oraya mı geleyim peki? Aynen gözüküyor. Ardan oturma ayakta kal. Oradan da gözüküyor da videoda gözükmüyor. Oradan daha güzel. Abone olmayı unutmayın da. Gördünüz arkadaşlar. Şurada. Tam şu karşıda arkadaşlar. Aynen tam karşıda. Görenlerin gözü iyidir. Görmeyenler için de bilmiyorum, iyi bakın. Arkadaşlar videoyu durdurup dikkatlice bakın. Da bu yol nereye gidiyor acaba, ben de bilmiyorum. Anam batıyor. Bakın arkadaşlar, dikenler. Ananı seveyim. Küfür etmeyeyim ben. Telif yerim, küfür etmeyeceğim. Arkadaşlar normalde video dışında küfür ediyorum ama Bismillahirrahmanirrahim. küfür etmiyorum. Çünkü Allah! Yıl bak. Sesim nasıl inceldi lan öyle, ben anlamadım. Korktum lan bir an. Şuradan bir yılan çıkarsa vallahi altıma biz şöyle işerim. yolun ilerlerine gidelim mi? Aynen gidelim. Arkadaşlar buradan bisikletle geçmemizi istiyorsanız videoya en az 10 like atın. Şuraya taş koyalım da geldiğimiz. Aynen. Evet arkadaşlar, bıçağımız yanımızda. Demin al. Bu videoya en az 15-20 like atarsa izleyiciler, burada bisikletle geçeceğiz. Tamam mı Ünal? Ha? Arkadaşlar görüyorsunuz yolları, taşları falan. Bir de bu yokuş aşağı böyle gidiyor. Bakın ta ileride de var. Videoya Şöyle göstereyim. atarsanız haftaya canlı yayın gelecek. Aynen. Aynen canlı Haklı yayın Ünal. çekeceğim haftaya. Evimiz yakın zaten. Aynen. Bir dahaki haftaya ya da yarın PUBG. Yarın PUBG. Allah düşürdüm lan. Oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazarsanız sevinirim. Minecraft falan. Değil mi? Minecraft, Zula, Wolfenstein, GTA 5. Her türlü. Ünal bu yol nereye gidiyor sence? Bence karşı daha gidiyor dümdüz yani. Göster arkadaşlarınıza karşı. Aynen. Arkadaşlar bence bu yol benim tahminime göre dümdüz ilerliyor karşı dağda. Aynen arkadaşlar. Yoksa bu kadar uzun yol olmaz. Kim yaptı? Olmaz mı? Olabilir de. Olmaz mı? Mesela bak, mesela İzmir'den Antalya. Olur. Nasıl bir yol? Uzun yol. Nasıl bir yol? Uzun bir yol. Ama arkadaşlar şu an biz bildiğin şehrin ortasında ormandayız. Aynen. Ve bu yol bir yerde bitmiyor. Şu an bitmiyor yani. Bakın hatta bakın. Bakın hatta daha demin bir böyle gelmiştik. İzleyicilerimize de gösterelim diye geri döndük. Tekrar geri döndük. Evet. Ve sonra tekrar geldik. Bu sefer Aynen. ileri yola kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Hava da çok sıcak arkadaşlar. Tamam. Evet hocam. Aman hocam ne ya. Evet ya vallahi. Şimdi şurada havuz olsa direkt çırılçıplak Bildiğim- sonra atlarım içine. Bildiğin kafamda sucuk pişecek ya.
Yumurta pişer bak. Aynen. Bakalım. O kadar sıcak ki. Abo. Yumurta pişer. Benimki de aynı şekilde arkadaşlar. Şuradan şunun üstüne tavanın üstüne yumurta çakıp koyacak. Bu sıcakta pişer garanti. Evet. Tabii ya evden keşke bizim evden tava ve sucuk getirsek pişirdik. Aynen onun videosunu da çekerdik. Arkadaşlar izlerdi. Bakın arkadaşlar hatta böyle bir yola gidiyor. Sizin için böyle uzun yol. Şöyle uzun yoldan geldik. Görüyorsun şöyle uzun yoldan geldik buraya. Burada kısa gibi gözüküyor ama o yollar ne kadar kötü arkadaşlar bir bilseniz. Yurt dışında gelseniz buraya yolları siz bile beğenmezsiniz. Videonun Yukarsınız. kamera arkasını çeksek, yollasak Aynen arkadaşlar. bir görürsünüz siz. Hatta şu an şu yol bile görüyorsunuz. Allah elim gözüküyor lan. Şu an gözükse. videoda kısa gibi geliyor arkadaşlar ama Bir yarım saat yani video yarım saatlik olabilir. Ama biz 4-5 saattir. Aynen. 4,5-5 saatlik yoldan videodan böyle kısaltıyoruz. Aynen. Gerek durdurarak gerek bazı sıkıcı bölümleri keserek değil mi? Aynen. Zaten arkadaşlar montajlayabilirim belki. Aynen montajlarsan daha bir şey olur. Sıkıcı bölümleri montajlayabilirim öyle. Aynen. Yorumlara yazarken şu bölüm sıkıntı diye. Orayı Aynen. montajla kesebilirim. Dakika ve saniyeyi söyleyin arkadaşlar siz. Yorumlara atarsanız orayı kesebilirim. Oo biz nereden geldik? Oy. Arkadaşlar yol gözükmüyor. Ama bayrak yok. Oha bayrak yok. Daha demin bayrak gözüküyordu arkadaşlar. Nerede Emircan bayrağı? Gösterdim oğlum Arkadaşlar yok. bayrak kayıp. Aa tam orada. Hani? Ta karşıda bak. Şu an tam. Aha gördüm. Arkadaşlar şurada. O direğe zor gözüküyor lan. Oha hakikaten. Belki göreniniz vardır. Ben bile göremiyorum kamerada ama Ben çıplak gözle bakınca bayağı gözüküyor. çıplak gözle aynen gözüküyor. Kamerada bir de güneşin yansıması Aynen. Hiç gözükmüyor. videoyu karartabiliyor. Karşı daha gidiyor herhalde bu yol. Hakikaten. Daha fazla gitmesek mi biz? Bilmiyorum. Korktum şu an. Gidelim mi? Bakayım. Bakın arkadaşlar şöyle. Karşı daha yaklaştık. Bir dakika sus bir sus. O ses neydi lan? Cırcır böceği. Yok yok cırcır değil. Çat çut diye bir ses geldi şurada. Sanki bir şey kırıldı. Yılan Ana. olmaz. Yılan bir şey kıramaz. Yılan olmaz tabi de. Ayı da olmaz. Ayı zaten burada olmaz oğlum. Ayı da. Kurt da değil. Kurt şuralarda olur arkadaşlar. Şu an gösterdiğim yerde. Karşıki dağlarda ayı Oralarda- veya kurt olur. Hatta şu dağda var kurt. Onu biliyorum. Akşamları uluyorlar. Sesi geliyor çünkü. Aynen. Bize de geliyor. Geliyor mu? Bilmiyordum onu. Ama ne olabilir Bizim bilmiyorum. dağının yakınında ya. Daha üst Belki- mahallede bizim. Domuz falan olabilir mi? Olabilir. Domuz olur çünkü buralarda bakın. Çünkü geliyor bazen. İlerliyoruz arkadaşlar. İlerleyelim arkadaşlar. Aynen. Onun ben bıçağı açayım mı? Ben bıçağı çıkartayım ya arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Normal bir şey çıkar falan. Abo. Yol daha devam ediyorsa artık geri dönelim şuradan. Yol devam ediyorsa ben zaten Artık gideceğim şuradan. yani Bugün üstü sucuk pişirecek lan neredeyse. vallahi ya. Bu yol devam ediyorsa sıkmayalım artık izleyicilerimiz değil mi? Aynen. Alüminyum folyoyu bir taşın üstüne koysan üstüne de yağ tavanın içine de yağ ve sucuk kesen doğrasan kaçsan içine Abo. kaçsan içine sucuk pişirilir nerede? Bakın arkadaşlar. Vallahi dağa gidiyormuş Ama yalan. dedim daha gider dedim. Ben daha değil de şu bölgelere gider diye tahmin Ben de ediyordum. orayı tahmin ediyordum ama daha gitti. Ardahan şu an yatıyordur. Arkadaşlar şimdi geri dönüyoruz. Arkadaşlar isterseniz daha fazla sıkmayalım videoyu. Aynen. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arda'nın sesiyle Sesiyle ardını kurtarmaya gideceğiz. Galiba gerizekalı. küfür etme. Pardon arkadaşlar gerizekalı dedim. Arada bir alışkanlık oluyor ya böyle değil mi? Ağzım. Ah. Neredesin? Arda. Ardan! Olduğun yerde sabit dur. Arda. Onun neredesin sesiyle duyduk bunu. Değil mi?
Yoksa biz de aşağı gidiyorduk. Gerisin geriye. Şöyle oha ya, nerelere geldik biz? Sırf hep sizin için arkadaşlar. Hep sizin için değil mi? Evet arkadaşlar. Arkadaş biz de korkutma çabasındaymış. O da videoda. O da videoda. Ya ta tepeye yola kadar çıktım. Yemin et. Valla. Şuradaki ulaş. Şu yol var ya ta dağ yoluna gidiyor. Ben ta oradan aşağı indim. Gidiyor Oha. Sen. Hayır durdurdum ben. Şu dağ yoluna gidiyor. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bir. Evet. Tekrardan. arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Karıştırdım. Kamp yaptığımız yere geldik. Ardahan sağ olsun korkuttu biz arkadaşlar. Aynen. Onun kanalına girip alttan açıklama linki tarafında kanalımın linkini paylaşacağım. Emircan Baba'nınkini de paylaşacağım. İkisini de Aynen. paylaşacağım. Abone olmayı İkisine de unutmayın abone olun. arkadaşlar. Ardan geldi. Hain. Hain Ardahan. Hayır korkuttu bizi. Hain. O da video Görüyorsunuz. çekiyor arkadaşlar. O da videoda şu an. Hatta sırf bizi korkutsun diye video aldı. Görüyorsunuz. Hayır ya korkuttu beni. Lan Arkadaşlar biz biraz şu çadırı tamamlayalım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Bu sefer yukarı değil aşağıya gideceğiz. Hadi geçelim. Çadırımız. Ardanımız. Çok güzel çadırımız var. Şöyle Bir de göstereyim. ardanımız var. Hadi gidelim. Hazır olun belki bir daha korkuturum. Aynen daha demin korkuttu sağ olsun. Videoda kendi de video çekti sırf bunun için. Bir deneyelim bakalım çadırımız olmuş mu? Bismillah. Sen Evet, ye. izliyoruz. Tabii İzliyoruz Nalı. küçücük oğlum neyini deneyeceksin onu? Vallahi. Taş var yatılmıyor içine. Anına düşüyor. Lan burada çukur var. Evet. Bir tarafı çukur bir tarafı taş. Çukur var. Anam tövbe. Bence hiç girme içine boş ver. Aynen hiç girmeyeceğim abi. Korktum. Ünal beklesene. Videoda çekirdek yeme lan. Oruçlar var. Ramazan. Ramazanınızın mübarek olsun. Şimdi. Ardan da mübarekledi. Sağ olsun. Emircan Nasıl iniyorduk lan buradan biz? Unuttum ben. bak. Canım kardeşim şu taşlara basacaksın. He. Oradan Uzun yol. Uzun yol hep iyidir. Ben kısa yolu sevmem. Orada da yılanlar götümüze tövbe sokacak. Emircan. Yılan sokar oğlum bizi burada. Oradan nasıl ineceksin? Ananı sileyim mi? Tövbe. Anam. Ünal. Bu ne lan böyle bu yaz yol mu? Ünal sen böyle inemiyorsan ben telefonla nasıl ineceğim? Bekle şöyle yapacağız. Ben indim. Telefonumu vereyim mi sana? Aynen. İndin mi? Al. Al şunu Ünal. Ünal. Evet arkadaşlar. Beni çek şimdi sen. Emircan iniyor. Pardon arkadaşlar elim gözüktü. Emircan da iniyor. Oha lan. Ananı çok kötü bu. Ananı seveyim. Götüme dikenler battı. Anan siktir. Evet arkadaşlar. Başladım. Aşağı indik. Aynen başlattım. Emircan şu an iniyor. İnemedim. Ayağım çok fena kayıyor arkadaşlar. Yan oğlum. Ayağında sanki paten var da yan iniyor yokuştan. Ayakkabı oğlum bu. Paten mi? Anne Burada sıçtık arkadaşlar işte. Annen kayıyor. Battı. Orası bir şey değil. İnmesi en zor burası. Yukarıda Ardan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar Emircan arkadaşımız aşağı indi. Şimdi Bir saatte. bir saatte indi. Buradan Bir saatte de geri gideceğiz. nereye gidiyoruz şimdi? Ah! Allah elime neler batmış lan benim. Ardan da geldi bu sefer arkadaşlar. İnal. Biraz beklesen. Arkadaşlar burada akarsu var ya. Akarsu varmış. Aynen arkadaşlar görüyorsunuz. Benim de zaten oldu. Aynen. Neredesin? Kendimi plajda hissettim la.
Ünal. Kendimi plajda hissettim. Kumlar var ya. Plaj kumu gibi. Zaten o oğlum. Sadece taşlar var o kadar. Ardan bizi korkutacak. İzle. Neredesin şimdi? Ardan. Oğlum korkutma artık ya. Çok korktuk. Hani lan? Ha. Çok. Kayıtta mısın? Evet. Aha. Batarya. Aşağı indiniz mi? İnelim mi? Nasıl inmeyi düşünüyorsun? Şarjım yok. Altıncı soru. Bak nasıl inmeyi düşünüyorsun? Devam de. Devam. Şuradan ineceğiz işte. Bence inemeyeceğiz. İddiaya girelim mi? Hayır indik de nasıl ilerleyeceğiz? İleriye bak bir sen. İlerlenmez. İlerlenir ya boş ver. Aynen biz bir yolunu buluruz. Çekeyim ben önden gidelim. O kadar hayatta kalmanın yolunu buluyorsak. Şurası kaya mı? Aynen düşüyor. Evet arkadaşlar ben devam ediyorum. Tutsun şunu. Bir de ben devam edeyim. Evet arkadaşlar ben de devam ediyorum. Bence buradan ilerlenmez. Aynen gidelim. Evet arkadaşlar ben de indim. Herkes kamerayı yere tutmalı. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar gidecek. Ay. Geri dönelim bence. Yoksa çıkılmaz. Oğlum gidilmez oradan. Şuraya baksanıza arkadaşlar. Ardan istersen şuradan bak. Anı fırlat dala oradan sallanak. Örümcek adam gibi. Burada kaldık buraya kadar geldik. Evet arkadaşlar buradan geri dönüyoruz. Abo geldiğimiz yer. Yandık arkadaşlar. En sevdiğimiz. Atlama zıplama. Sanki çok yapabiliyormuş gibi dememiş. Yapabiliyormuşum gibi ki. Hadi gördünüz ben buradan gidiyorum. Nereden? Ya sanki çok gideceksin ha. Orada kal. Gidelim mi lan bizden? Kamerayı şey yapma. Yere tutma. Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim. Gaza geldim lan hadi dur. Oğlum beni bekle bari da ben de geleyim senin yanına. Aha saatim 17. Saat 2:30 olmuş. Allah düşüyordum lan. 3 saatimiz var video bitmesi için. Emrecan. 3 saat var. Video bitmesi için. Anneni seveyim, burası ne böyle? Ananı. Emrecan manzaraya bak bana. Oy. Tam pikniklik ha. Kayıtta mısın? Hayır. Ben kayıttayım. Tam pikniklik, şuraya bakın. Hakikaten biz buraya niye gelmedik? Taşlı nasıl buraya nasıl piknik kuruyoruz güneşim? Aynen. Ha o da var. Bir tam piknik diyor bir de aynen diyor. Nasıl çıkacağız biz de yukarı ben burada. Ben de buldum. Video Ramazan mübarek.